fawr. Do'n i'm do'n i'm isio goro anfon y llythyr 'na ac deud y gwir mi o'n i am adael i'r holl beth basio ac yn meddwl o duw cyd-ddigwyddiad ydi o mae'n siŵr. Tan i fi gofio mae Gruff yn fan hyn Cyd-aelod ar Tîm Talwrn efo fi ydy golygydd sgript Pobol y Cwm. Tybed lle gath yr ysbrydoliaeth ar gyfer enw'r cymeriad yna? Felly oedd rhaid i fi, sori, anfon y llythyr 'na allan. Ond uh, mae'r adroddiad anrhydeddus um, o ganu uh, yng Nghymru i wynebwallt neu facial hair i chi a fi, sy'n mynd yn ôl i'r canol oesoedd. Gennych chi pobl fatha Dafydd ap Gwilym, Iolo Goch, Rhys Goch Eryri, yym a cofio diweddar Twm Morris yn canu am y, y barf neu ei, ei barfau neu ei beirdd, dwi'n gwybod. Um, Mae Twm Morris yn dweud, Mistake yw tyfu moustache. Ac mae o'n cynrychioli'r y traddodiad yma mewn ffordd achos cwyno mae'r beirdd 'ma i gyd am eu beirdd. Maen nhw'n rhy llwyd neu maen nhw'n rhy hir neu maen nhw'n rhy drychus a maen nhw'n rhwystr i ferchaid dod atyn nhw. Isio snog oedd y beirdd 'ma i gyd. Mae'n problem i'r gwrthwyneb sgynna i. Yy dwi'n gallu tyfu barf go lew, enwedig lawr fan hyn, ond dwi'm yn gallu tyfu tash. Pa lun mae mesur dyn dwch? Na, nid trowsus, ond trawswch. Be wyt ti, fy ffrind, heb tash obry, dim ond wynebrash Truenus wyt, wir, rwy'n siŵr gellid dy alw'n gollwr. Nid rhyw stud hirsute ydwyt, mul o ŵr wynebmoel wyt, ac i mi rwyt bwsi bach heb lygoden blew gadach. Ni allaf inna eillio, hen arfer ofer yw o, oes o helfa ddi-sylfaen am ryw bymfflwff Ryff di-raen yn y bath, rwy'n flin fel bwch yn drasig o ddi-drawswch. O, gwn y bawn fel y gog is y drwyn, cael paist draenog, tash gwych o flaen drych rhyw dro, a rhywbeth neis i'w gribo. Sdim i'w gael mor wael yng ngwedd yn tisian bob mis Tashwedd. Wy'n ddisgrell, wy'n ddisgrell heb wefusgroen na pharhad o dan y ffroen. Dyheu rwyf am flew di-ri, llwyn gwaraidd, llawn o'r gyri. Llifddor a gogor i geg, atyniad i ffans botaneg. Yn do ar y barf, rhwydwr beans, trwyn rhidill darnau rwdins, arafwr lympiau greiddi on demand. Ond nid i mi. Y gelyn ydyw'r goulash. Wyf styc ac rwyf heb fwstash. Tash dan conc, fae testun cân efo, fel tecwyn Ifan, yn arianbeth dan drwynbiws, ofni wnaf un mawr Vaughan Hughes. Mwy, mwy yw Tash, bos am tân. A, rhagor, llawer hogan. Hwn sydd tu cefn ôl y sôn i actio, Mister Picton. Wylo wnaf am dash fel nos atomic, Deri Tomos. Unwaith, rhyw holiad nes wedyn am farn gan lodes. Gallwn, dwedwn, fod wedi cwpio heb ei hateb hi, nad oes 'na ddim fel tash neu ddau i'w chosi rhwng ei choesau. Piti fod angen potash i mi allu tyfu tash. Ond aroswch, dwi'n drysu, rhy hen ffash i ryw dash du, Ataliad brwnt i Iolo, a rhwystr oedd i du i Rhys dro, a diarddel Llewelyn a wnâi barn fy ngolwg dyn. Nid yw'n genod yn gwenu, chwydu nant ar drawswch du, gwrthod rhoi, sdim gwerth i drwch rhodresol mawr o drawswch, sws i dash. Asesiad hawdd, ni roir unglec i drwynglawdd. Ond i chi yn lle, dewch yn llwyth yn gwsmer at geg esmwyth, y geg noeth, a chewch gen i lyfn swsys gan lafn sosi. Diolch.